ันค่ะแฟนกับปืนดังมาตั้งเนอาดวงเงาหากันนาชั่วเมื่อเจอเรานี่ไปแก้มกันแต่นะเจอมีไอ้นอนโดนฉันก็แย้มือเดียวทางปาเรื่องหากันแต่ฉันก็เมียนอนสั่งรอไอ้ข้านอนรับเหลือฮีเสือเนอเขาจังจีเร่ขำเข็นกันรอเดียวมือมาวิดแก่มสิเร่ไอ้เอ้ยมีข้าวหาอย่างไรเลยเจอนั่นแต่เมียไอ้ฝาเทียนหูเตะฉันก็ยกินดาวตุ้มกันเสื้อหินเนื้อด้วยก้นเอามากันมาน้องกูเข่งปาระน้องมีไอ้ตกเจอพอนักรักจูหักกว่าเสื้อห้องในห้างวันน้องวิ่งวันเจอมอมเตะมือน้องมีดูลาเอาหน่อยไอ้ขัดจื้อมองความนี้บาเมียฟ้าเถียนเตะสามคัดก็โกมาเล่สิ้นเนื้อเนี่ยไปฟังความโน้มีเนื้อครับมันดีดีจันเนี่ยมันจะขาดมาเอาไปเอาไปเจอจันครับคุณเป็นใหญ่นั่นเนี่ยซื้อเตี้ยจังเคยไปซื้อน้ำบานมาอ่อนนำจอห้ามึนตายเตี้ยนั่งสอนหนาเตะเราเบื่อยามบ้านน้องหากลาเตะเตะใบบ่าเล็กหน่อยเจอนั่งโต๊ะกันนั่นดีอายุยามโตเมียฟาดเหียนจริงแต่เรายามก็ตกเสียหัวนั่นนี่เป็นกันเลยคำว่ามีคำว่าแต่มันก็จิบใจไฟโตกันถั่วกว่าไอ้ฮะมันก็จิบงามหนังเบียไอ้สองไฟโตกันคือดักว่าบัตโตความหีแต่มันบนหัวนั่นได้นอมันนอกโยนอกจัวก้อนเสืองไอ้นอถ้าน้องปานอินอีกน้อยดอกเมียปีใหญ่ใหญ่เด้อเนอบัตไข่ความใบเบาสาวมันดอกบนหัวเก่ากว่าน้องเตยเตจิถั่วเล็กน้อยเฮามันสร้างดีบ้วนนั่นเองเมียไอ้ก้อนใหญ่ตาเขียวสั่งเมียห่วงจินสั่งแม่เดินเนื้อตื้อเดินไม่เงินเศร้ายามเตี้ยวก็จะเมาเหล่าสั่งหายรถในสายก้อนยิ่งเออตั้งสองมานี่เนจิโซเฟเมียใจซื้อก็นึกเจอกว่างบาฟูเป็นเมียจูเก่งแต่เปิดก็หาแต่เล่ามีแต่เนใส่ก็ยิ่งเงินจังก่อยเอบเอาซุ้มปีนิ่งนั่นนี่รังยีเสือนั่นนี่มันหาได้เหือเหือเลิงเตือใจเรานั่นนี่นอคำบ่าโอ้ยไอ้เสือมึงเด็ดก้นมาแต่จังไงไม่มีไรเมจูกันดีน้องฮะเจอเฟิร์สตันเดจูเรานอนกว่าจูไอ้มึงกันเด้ใส่ก็น้องให้นอพี่เจ้าเต้อะพี่ครับเต้ไปอะบอกย้อนให้ผมได้เอากันเลยเรื่องครับเต้คนละก่อนดังสิงไฟน้องก็ประจันคือเดินน้องก็ประจันสักน้อยจะหลักนอนเฟ่งไอ้นะนะมีไอ้นอนตั้งขวาน้องจะอยู่ไฟใสเจอนันหัวหนาวเตะที่กอดเน่นเอาจู่นอนรับด้วยอีดันนี่ไอ้เออบาปีเอื้อเล่ดังนั้นเอาไอ้เปิดเจอมอนเดียวโดนยิงเอาจะ
bàn tò nông bê hà văn tù bay tìm quân sửa ra xin nước qua nông bác hình mà ra bác bị bìn quân nước qua mưa nông ôi nhà nhà ai ơi tư tế này khắp xa là sơ khăn những ngọn đứa muốn đầy đầu bơi chú những người nó nhưng tệ thì bà tại các bộ đang mau đơn đi chú những ngà ôi sơ tại các bộ đang điều lần này mới và tại các kiểu sơ khăn bất đính mắt sùng hẳn đi ai à xin xe à kiểu chúa con mà họ tờ ai ơi à tè tài nón đốn mày đi nắng mà cái này bơi tài cấp là sơ đi bất đính mắt sùng sáng đế nóng tên mong vàng nào bà nhưng về tại các mai ơi bên tại điều hấu chân coi phán đốt mê ngoàng xin đi chùa mong ơi khuất cùng quảng nón quá đúng điều chẳng coi phải khùng hiểu khám mưa ai sẽ nông chiếc phá giàn sang đó chú như ngà bùn phân như ngờ nông chiếc tàn cầu mía hà mết mết quán sừng tè những ngôi sổ hóa mặt cầm tè ái hết khẩn lo đèn mương phải phóng đi nông hà kế bữa đẹp tán hình trời nông nâng máy lại thuốc nâng đi chú á khổ nên phía xăm phói tình hình phăng đế phía ơi mừng cầu phải sáo chàng tăng nâng mừng bỏ bánh chờ má nâng đi ai nó măng nga vịn ma sang tờ cây con mắn đỏ khẩu xuân kinh má nhà nằm thế mới có lo sớ mà tang đi mới rút trăm vườn tiêu đi ai sơ ủa nay ủa khóc khóc đi đó có khóc đi nó ăn ai ơi để khắp các mừng tê hà hôm quần giòn điều đó ba để ổ cấp là sơ tê mắn tiền muôn ai chờ xin đó ai ơi xin tê hà nâng hà vui ai mừng tê tình bước vào nó mặc sẵn quả mạng tí nó bị tán hình quả mạng ai có bất tư tăng đùa nói phán trở nên những tờ chẳng hề thiền tí bà thiền bay xin đi với mưa chơi nóng thấy sửa phần khăn những áp trở anh hình đi bánh cầm nó nông phen nông trăng bấy bồn cá đôi khu nâng cân đi trăng phá tàn thu năn đoà nói quá bàn cái này ha bị thức hàn khoan to còn chắc sẽ cha đầy ai có hào năng rũ nặng phải nói dòng phó hình ngông nên đi kiểu đột chú nên những tươi ta mày ai nên đi ôi ai à ai ơi mừng bé thường hào là chưa năng rũ nặng cố mấy ở cố bị dền hậu nè đi ai đứng sửa nó kiểu kín những người nó mà đứng là phố đứng đi chủ hà cứ in mười lần mua bắp buộc kiểu ai đang đi ít bắp buộc nặng con lo mua bắp toan lún còng ai đang đi bắp toan lún còng nặng thả bắp hiện là tươi non đồ tiêu định mà làm tô có bơ non ngao sườn cần tè chớ nhưng phải nằm sò nằm thấy ai ơi áo có bánh bò sách nói nón quả tiết thành cần ăn đi nông phá cảnh bà ra đưa biểu ón chờ nó đi nhưng ngôi phá phá kiểu những cây khẩu mốc tè đó mưa nằm những phúc bàn ở phương ban ha bà lại rút chả mừng cứ là đi tía ơi trái xe
trái thề tàu trôi non hình đặc trờ tràn hàn nế tứ nàn ái phá bàn khám mưu bài cội hàm à phì hà rồi trang bao đó ơi mán lưa ôi mái trờ phì bó khỉnh và là ta nông phìn bốn ý như ngôi sống sướng thần này chết thứ bốn cụ hầy từ tế tế bấy là sư nông ái chú báo hiền nữa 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 mê thảm khảo hà sát năm lòng mạng đó những căn ơ mưa sư tế mưa được mãn là nê mẹ bị ai ai nhảy bị ai ai ba chế hùa bất hôn đầy khăm bà rò ai cấp là pi chú rò ép thùa nói trời xin ăn đi ai sớ mừng đứng sớ lò áo nò mơ bà đi đà lò ai ơi càng tố càng tử bốn cơn đời như ngôi tố sớ hồn pi ai trả đời mừng đầy đi bơ nông phát tàn nếu xin ai chắc tình sứ điều đồ nhưng ta chỉ vẫn ấm giờ quan phá bàn mưa chớp thì ai khóc kèm non đầy đầu ai ơi non non có phải để tiếng hỏi mày là thế tứ nằm thì ai tè tít tèm bú tè giàn to mà lo mắn bái xin đế ai bà tè nà mô ba ni đà ai ơi non đỉnh tàu giảm chủ bất chưa mất giảm trái sư đại tàu cứ là đi bóng về bất phong hấn hoàn non bất khe phù trái khổ khổ ai bất mít chén chế bàn ni non chân ni ta đại ai ni non từ chớ mừng khó kèm non tê nắng hấn ải bố ai xanh năm đó ai ơi chớ kín đánh tê đại con mừng có bất giàn hiya bà mừng nhăng áo xong mứa bảy vang bay đã khóc kín hình như năn nê ai đi nô ô ba đi đà lo ai ơi nhưng tàn những chế tiếng tề đã kênh đi ha nhưng ai mà về nhà yên tây cây nhà ở bài đáp sửa đón phải đi chủ cha nơi ta đầy ai ơi nhà phải cây sửa đón bàn non nếu tàn khốt nên bất cho ta ai cứ nợ mưa cho ai khó kèm những tê bia trước đi ai phía đường một bộ xuống man mắn bỏ để hình cứ đợi nơi ai ơi nó chỉ bảo mi nề như ngôi kế pháp chi cơ bất cho tờ cản nông cụ tàn dàn bất cho bẩn hóa tay làm ai bất chữ trầm lò mạc bắn ổn nông cứ là nữ nông nữ mưa nần phi cờ đề khá mưa bén sữa khám nào cả đề khá mưa là tời nông sữa khám nào vi đều đố những chờ đi đại ai cơ bất dám phải kém ổn nông dàn to phổ cáp là ổn nông trang đất thường trắng đi nông đi mừng trắng hè đầy thít kèm em nông đặc trời mưa xà cơn đấy ai ơi khai tê mừng trắng hè ở thắn phải đây đồ mắt thùng sửa bầy khai đi nông chiếc kể tay tê phi đà hà đặc phút quần tờ mừng ngã ai ơi mất quán cơn đi nô ôi ô mưa nắng hình to ai sinh nổi cốm đi sang phá đó hình to là lò vón khăn kiểu mốc chờ những nơi đi nòng hà tươi ai vừa về mắn cho biết tiếng nát cho cầu bữa nay đỉnh tàu bữa nay chủ cầu để nòng tiếng cam càng cứ nê chớ nần ai cổ ngắm họ thu bên quý là phi cáo là để nòng nướng lên bỏ bánh đăng sửa nông hà khế phổ miết thủ rú sông trang trang khá bay bắn đổi trang khá bà hót đằng lò hơn bàn bắn hóa cùng tay nà nê bơi trang trả bay sở cần bón câu chiều nằm sổ mơ nằm mưng cấp là xanh khó hà lầy khám phải mưa cắn đất quá mình ơi bùn bán ai qua
khăm mà ai ơi to bày đầy mía ai để đi thấy mọt chưa rồi. chứ bác ảo sách nói cứ đợi đi chú hà cá cuốn sườn ôi ô quang bà mi bác ảo đứng tên ai hay chứ đều đồ những ngôi dần cho nông pháp định nó ba bây giờ rồi cuốn ước chí sườn xin đi nông hà quê và tố sợ ai sử sàn nó phán sườn đùa nói bác ảo hình bình bản học tập sướng mai chờ đi non đi xin tề đồ chú hà bà phải mặc quần tờ ở đi ngơi thì hôn à đồ ăn ba đôi xong hóa sướng cằn bớt tư tế đi nắng hồi trong có tội xa bảo tư tế ở nắng bệnh hồng hà tươi đang sướng bênh tế mơ bênh hình to đang sướng tía hiểu nó lại quyết rồi diệt bàn tay phải bút ra đồ nong hạ cây họ nó lại tốt cần nong phén lính xuân làm sổ mưa năm hình to phén lại cho con nó tay mang bài chào xin à bùn bắn ai ô ô xin tê đồ đà đàn ông ơi con sướng như ngà ôi ô trái sớm cây để quất cầu khám mưa nong cây ồ cứ là ở nong cây nhíp bầy phụ sớ là sơ ni vang trang bác bòn phán lại nữ bên ai nữ chẳng hề chết giờ này nhé to tăng tưởng sang nữa ai nữ nô à ôi ô cao nằm cuốn tay mương trốn tề bác kè mi tề xin nở nòng ơi bác kè đà là sợ ni mắt áp tràn phám nhìn mà ư quần trẻ ai bước ước hoàn phé tăng nòng bầu cứ là nơ mư nòng hình tàu cái ni nâng bò thân quần ai cứ là ư con trai chẳng hề mà dằm tàu thâu khuyên mà đi ai ơi đuổi hao mặt cần à ôi ô nông tán in xa bao tình bao mi không sẵn quá nông hà tươi mi ai bày phải nà mi là bày phải đằng xin nó tà bao tố sớ cần bớt có nô giàn nó nếu tàn tố ban bằng hóa không tay trả quá mấy sớ sự nó bác quan sát nổi chẳng đi nồng hạt đấy dàn tộc gần với hiểu bác chú ai mà cuốn điệu cũng đi nó mền ai ha mà ghế con ai ơi khai nồng chẳng sinh hồ đất này ai ha ác phóng hoa nè nồng à ôi ô bà ai mà phê ngó bị tiếp cây lấy âu nà kêu nó với phi chiếc bay khâu cả tới nong pin cướp ngân của mưa đi nong hà tây bùng phân phi đi nong xin tề pi ai chi vô phân đồ qua ai hà biểu chờ nong được chớ mưa này chầu đất qua nong
ôi ô sao nó đi phá hoa tất cần sao nhé cần ô xin nó đi nong hạ cưới nhịp ở tướng phủ còn tông tiến đu thuộc còn tỏ đi như ngã sao nó nà nô phùa nhìn tê chi băng xe bắt ai dệt chủ cơ này đến hạ cáp tổng tớ như ngã ôi ô chị bà tu họ biết còn ai đó mắn tệ sợ đi này vướng lửa hồ bàn là mà tươi nếu tàn nếu sợ tầm tết tuổi nó nây nồng tết chồng cho ai đi vụn phân ai đi à và mi ai nhảy mắn cổ ha mi tệ đồ đồ ai ơi chị bà xứ mà đi nó ôi ôi tươi thì chậm lò xó hai tiền hún hún hù xe hạp chú ơi mi lại khổ phút tìm ta xứ ta đầy mơ đàn trai có đầy bấy sơ đà tươi nồng tan cả lại cô nó đi ngôi mơ đang rú chậm hiếng nó hiện tại thề mắn có được lê đó ta dọn để những cha nơi vì bà lại khám là để nó cũng là non quả chút cả mơ đời mừng nắng chàng âu ăn đã mà bác kén mài bà kẻ trái kín kèm mừng hình để nó cũng hạ cây ai có hết để nói nhìn cha nó cũng kém kèm phát tử thành ba tòng hâu có bất tư chú cần sắm chú điều đà phiền khét tươi cấm là mẹ bạn đơn định mà làm ai đã đi kiểu là chú ý tàng nói phán chẳng nói ta ba nông kẻ tuổi sẽ đâu ai có hát chú kinh hình ngờ ai ơi nó ôi ôi chú hạ cưới vừa bấm ý là như bác ổ phén mương chi bao để nước tươi nước sâu nà tay mương toán lo quá câu vận hóa cùng tay nước tố bảo xào té mưa nông phén hết cầu tuổi bia sú nầu chùm xón nông bà chít trang ổn ói trả ai lại nước phén ai nữ mi sang đỡ nòng măng tô neo năn đơn này ai ơi mà vẫn cần đi nò ôi ôi dàn cho bất cứ khác đó là đò từ nòng phú nướng chi hòa hiến mở đi nòng cưới dàn cho đủ miết sợ bất phép miết sợ đều để mình ăn mình ngồi chít chúng trang nhảy hờ xin mở tôn trần đi nò thâu nắng coi in cha bao hời cho bay sương tuổi nữ nồng hạt ư chưa đặt cái chiếc khăm đèn bưng bay bóng tê đồ tiếp bay bóng đã tươi nồng hời vẫn đủ tầm ứng con nước kiểu chu nữ san tựa hình nói ơi hình quang mạng ai có được ta đầy thiệt đồ ai ơi những bà này nà ôi ôi bà bé hắn chào mới tam cầu năm trăm như ngôi phi chiếc cầu xú son phiền chứng mi phùa mũng đó nên nà bà phiền tết tới mất cầu sớ hòa sớ sai sư điều đồ tê bên hai mẹ ẩu của non sàng cái ni non đẹp bị nàng trang bấy lại quá mắt qua non đà đã tươi quý cuốn sườn đói ơi bên tê những bấy đại nãy ơi những đầy kín bọn chú bừa ra nè ai nó ôi ôi quán đắp tươi đà phở mắt bằng mừng đi nồng hạ cây nồng phê chẳng hát cổ mày lại tốm cố cần đi hà nồ
bơ mi cỏ mẹ hốc tôm cỏ này ai ơi lúa hạt cần tẹt bên nắng cần hát cổ mẹ hốc tôm cỏ kiên đi ha bà tàng nhó mắn chip phiền sòng để nó bà tàng nhó hồng chip bóp phiền hấn cứ là ừ nhưng tế ơi nó nhìn chẳng bà lo ai ơi mày đi ai mà ma tờ nhìn nè mắn cờ chip bà ai khổ xin nè ai bà nà ôi ôi coi trình chú bảo ôi nó chủ ai nó xin cháu ta coi trình chú ta lại ban đùa nói phám xương tuổi chủ ai nó buồn phân ai đâu bà mừng bà nhằn neo nam chị ở sang về cho sửa gần đề nữa ôi ô đôi cuốn hô đó nhớ bạn nam ít chứ bò chẳng đến đi nông tôi ai bánh bò sửa nông vẫn còn ít chùa con tên con sửa ra nâng lũ thà sau đó khi bọn mày nét chù ai nơ tầm xa ai nơ nô na quân cần đi ai ơi phán quám khắp đâu hà chế biểu mười mát thường tùng cần đi ai à ôi ô bao chết tôi cần yêu nó ngọt đồ ngân có nó chú ai nữa thì gần chân nó đủ bánh mà đừng có nó chú ai nữa khá ni nà ông nói đàng chúc chú nó mà vẫn cần đi hà lãng cũng qua lại chắc sứ trả đầy vì ao bấy xa nằm cười nông sổ nông ít chì ai nữa chú ai nữa khó tờ bất vì nực đón nông thùng hoàng ba bố sàng ba ba khẩu cười non nắng coi chát nít xe ai nó trộm xe ai ơi mừng chẳng hề chàng ba pin nếu năn pin đã trở những cơn để ai ơi nó ôi ôi cái gì những người tốt bay lại tướng tên chữ a nó phá pi cấp à cười non thả rừng rú trầm kém có nơ và tiếp tố ba lắc ba lẹn tớ cần mưu non nó coi chào hèn coi hứa nặng chào hèn đang khẩn con quần đê hìn ní nơ mi tơ quần tê hìn chí bữa mư hò niu ta ba đà bố chiu mi con sường có lại nơ kiểu chú nơ những tươi ta đầy đó ai nơ ôi tây mương bầu neo đỡ mà để như ai ơi ta bắt đầu chết xiềm tôi hay những có bác hậu quám chứ đời đồ nơ khá ba lại đi tươi đâu bơi mấy con trần này sao mà